A compartir la reparación de un horno de microondas de la marca Whirlpool. Eh, la falla que presenta es que hace ruido y no calienta. Eso nos indica que puede haber un elemento en corto o dañado. Para que no haya más daños, solo lo vamos a poner a funcionar un instante sin poner a calentar agua. Vamos a encenderlo. Ese es el sonido que hace. Vamos a apagarlo y a desconectarlo del tomacorriente. Vamos a retirar la tapa para realizar la descarga del capacitor de alto voltaje. Bueno, una vez que ya retiramos la cubierta, debemos cerciorarnos de que el aparato esté desconectado del tomacorriente y enseguida ahora sí podemos hacer la descarga del capacitor de alto voltaje. La descarga la vamos a realizar con dos desarmadores, teniendo la precaución de no tocar la parte metálica al estar haciendo la descarga, porque si tocamos la parte metálica y el capacitor está energizado, podemos recibir un choque eléctrico, ya que almacena más de 2000 volts. Para realizar la descarga con uno de los desarmadores, vamos a tocar uno de los bornes del capacitor y con el otro desarmador vamos a tocar el otro borne y vamos a hacer que hagan contacto la parte metálica de esta forma. Lo vamos a realizar varias veces para que quede descargado el capacitor. Antes de realizar las pruebas y hacer desconexiones, vamos a hacer una toma para ubicar las conexiones y volverlas a dejar como estaban al principio. Bueno, vamos a retirar primero el tornillo que fija al diodo de alto voltaje y el arnés que sostiene el capacitor. El capacitor almacena 2100 volts, tiene una resistencia interna de 10 megaohms y su capacitancia es de 0.8 microfaradios. Bueno, aquí tenemos también el diodo de alto voltaje. Primero vamos a retirar el fusible del portafusible para comprobarlo. Si el fusible está dañado o está fundido o quemado, al poner las puntas del multímetro en los extremos, no se va a escuchar nada en el multímetro. Si está en buen estado, se va a escuchar este sonido. Ahora vamos a proceder a hacer la prueba. Está en buen estado. Para hacer la prueba lo vamos a poner en función de continuidad. Ahora voy a probar el diodo de alto voltaje. Hay una prueba que se realiza con un foco y se suman las caídas de voltajes y todo eso. Yo la prueba que hago es poner el multímetro en la función de 20 megaohms y esta prueba siempre me ha sido útil. Si el capacitor está dañado, va a marcar una lectura o va a marcar continuidad en cualquiera de las escalas, incluso en continuidad nos va a marcar una lectura o continuidad. Y haciendo la prueba en polarización directa,
y polarización inversa. Aquí tenemos el diodo. Vamos a retirarlo. Vamos a conectar. Bueno, vamos a poner un caimán en el cátodo. El cátodo lo identificamos por estas tres rayitas. Sería cátodo y ánodo. La polarización directa es poniendo la punta negativa del multímetro en el cátodo y la positiva en el ánodo. Vamos a conectar el caimán. En el cátodo y la punta del multímetro con el otro extremo del caimán. Ahora, con la punta positiva del multímetro vamos a tocar el ánodo. Si el diodo de alto voltaje está dañado, nos va a marcar aquí una lectura en el multímetro. Está marcando una lectura. Ahora en polarización inversa igual. Está marcando lectura. Ahora, vamos a ver, en 20 megaohms. Lo había puesto en otra escala. Vamos a ponerlo otra vez. Polarización directa. Miren, nos marca una lectura. Ahora, polarización inversa. Nos marca una lectura. Si estuviera en buen estado, no nos va a marcar nada. Ahora vamos a poner en continuidad. Y vamos a hacer la prueba. Primero polarización directa. Punta positiva con el cátodo. Punta negativa con el cátodo y punta positiva con el ánodo. Miren, nos marca una lectura. Ahí nos está marcando la lectura en continuidad. Y en 20 megaohms pues nos va a marcar lo mismo. Ahí está la lectura y continuidad. Ahora polarización inversa. Igual. Ahora en continuidad. Ahí está la lectura que nos está indicando que está dañado. Bueno, ahora vamos a proceder a comprobar el capacitor de alto voltaje. El capacitor de alto voltaje le vamos a hacer tres pruebas. La primera prueba sería con una punta del vamos a poner el multímetro en función de continuidad. Aquí ya lo tenemos en función de continuidad. Y con una punta del multímetro vamos a tocar el cuerpo del capacitor. Y con la otra vamos a tocar cada uno de los bornes. Si nos marca una lectura o nos marca continuidad, pues es que está dañado. Bueno, esa es la primera prueba. No está dañado. Ahora, la otra prueba la vamos a hacer conectando cada una de las puntas en cada uno de los bornes. Si está dañado nos va a marcar una lectura o nos va a marcar continuidad. No nos marcó nada. Ahora, la otra prueba que vamos a hacer, que vamos a realizar es, vamos a colocar en la escala de 20 megaohms y vamos a medir la resistencia entre los bornes del capacitor con cada una de las puntas del multímetro. Esta prueba se hace, como les había mencionado, el capacitor tiene una resistencia de 10 megaohms. Si marca menos de 9 megaohms o 9, está dañado. Si marca corto, pues también va a estar dañado. Y la tolerancia es de más o menos 3%. O sea, puede pasarse 3% más o 3% menos. O ya excediéndose ese porcentaje,
por decir que nos midiera 9 megaohms, el capacitor nos marcaría que está dañado. Bueno, ya seleccionamos la escala de 20 megaohms. Ahora vamos a hacer la prueba. Ahí está cargando. 5, 6 megaohms, 7 megaohms, 8 megaohms, 9 megaohms y 10 megaohms. Vamos a dejarlo que siga cargando, ya que tiene una tolerancia de 3%. Puede marcar, no necesariamente va a marcar 10 megaohms, puede marcar un poquito más, como en este caso que está marcando 10.46, 47 megaohms, 10.48 megaohms. Bueno, el capacitor está en buen estado. Y el que encontramos dañado es el diodo de alto voltaje. Ahora vamos a ver la nomenclatura que trae. Dice CL04-12. El diodo lo podemos buscar en internet, en el buscador de Google. Le vamos a escribir aquí en la línea datasheet CL 04-12. Esa es la nomenclatura que nos marca. Ahora le vamos a poner buscar. Y aquí ya nos aparece la hoja de datos. Vamos a... Aquí está, miren. CL-12. Ese es el diodo de alto voltaje. Nos dice que es un diodo de 12 kilovolts a 450 miliamperes. Aquí ya tenemos un diodo con esa nomenclatura. CL04-12. Y miren, este que está bueno, vamos a ponerla en la escala de 20 megaohms. Vamos a conectar para hacer la polarización directa. Y como este diodo está bueno, no nos va a marcar ninguna lectura. Miren. Ahora, polarización inversa. Miren, no nos marca ninguna lectura. Y en continuidad igual, o sea, porque el multímetro no tiene la capacidad para medir diodos de alto voltaje. Pero si está dañado, como en este que está dañado, sí nos va a marcar la lectura. Miren, incluso nos marca corto. Polarización inversa, polarización directa. Bueno, aquí ya tenemos el diodo comprobado y el capacitor de alto voltaje y el fusible. La otra prueba que vamos a hacer es al magnetrón, porque a veces los bornes del magnetrón se ponen en corto. Vamos a hacer la prueba poniendo una punta del multímetro en el cuerpo del magnetrón, y con la otra punta vamos a tocar cada uno de los bornes. Si nos marca una lectura, quiere decir que los bornes están en corto. Pero los bornes están buenos. Ahora, el magnetrón puede ser que no nos marque aquí lectura, pero pueden estar partidos los imanes.
los disipadores de calor pueden estar sueltos. Eso es un indicativo de que el magnetrón ya no sirve, o el filamento puede estar abierto, aunque nos marquen bien que los bornes no hay corto. Vamos ahora a quitar los tornillos que vienen en la parte superior, estos tornillos, y uno que viene aquí en un lado que sostiene el magnetrón. Bueno, ya retiramos los tornillos. Vamos a retirar este sujetador. Vamos a retirar el tornillo que viene en un costado. Este tornillo sostiene al magnetrón, y acá estas laminitas lo sostienen de este lado. Para retirarlo vamos a inclinarlo de este lado tantito hacia arriba para que se salga este ganchito que trae aquí, y ya poder extraerlo. Bueno, aquí lo que vamos a hacer es revisar los imanes. Miren aquí, este imán está partido. Por eso es el ruido que hace, y no calienta, porque el magnetrón y el diodo de alto voltaje no sirven. Bueno, ahora vamos a conseguir el magnetrón. El magnetrón trae la nomenclatura M24FC-610A. Aquí ya conseguimos uno, M24FC-610A, y este no tiene los imanes partidos, está en buen estado. Este es un magnetrón usado, y el diodo también. Lo vamos a utilizar para realizar la prueba. Aquí ya conectamos el capacitor, el diodo de alto voltaje al capacitor, y este es el que está dañado. El fusible es de 5 kilovolts, 0.8 amperes. Bueno, ya hicimos las conexiones, ya solo nos falta conectar el magnetrón, y le vamos a poner la cubierta para poner un vaso con agua, ponerlo a funcionar y hacer la prueba. Ya le instalamos la cubierta. Ahora vamos a probarlo introduciendo un vaso con agua. Primero vamos a medir la temperatura. Ya seleccionamos aquí para medir temperatura. Vamos a introducir la sonda en el vaso. Y nos está marcando una temperatura de 24 grados centígrados. Ahora sí vamos a
a introducir el vaso al microondas para ponerlo a funcionar y nos indique a qué temperatura va a aumentar. Si escucharon, ya no se oye el ruido al estar funcionando. Ahorita vamos a retirar el vaso con agua para medir la temperatura. Ahí está aumentando 43 grados centígrados. Entonces ya el microondas ya está funcionando. Los elementos dañados, y por la razón que hacía ruido, es que el diodo de alto voltaje y el magnetrón estaban dañados. Bueno, aquí está partido. Bueno, espero les sirva la información. Hasta luego.